Svo eru aðra leiðir hérna í húsinu sem eru fyrir P-flokkin sem keppir hérna á eftir. Við byrjum allar leiðir eins og þið eigið að þekkja með 4 snertipunkta. Það eru 4 snertipunktar í hverri leið og til þess að geta byrja leið þá þurfum við að koma ykkur örugglega á þessa punkta. Þið erum 4 útlimi, það eru 4 teip, þið finnið út úr í hvernig þið að byrja. Það telst vera tilraun ef að þið farið upp í byrjunarstöðu og dettið úr henni. Ef þið dettið án þess að komast í byrjunarstöðu, þá það tekið sem tilraun. Skiljið þið hvað ég meina með þessu? Já. Þannig að ef að þið eruð að reyna að setja höndina á 4. punktinn og dettið, þá það tekið sem tilraun og dómarar gefa ykkur sem sagt eina tilraun fyrir það. Þannig að það sé alveg skýrt. Ok. Endagrip merkt með sama teipi og uppáskripi. Og leiðirnar eru merktar sem sagt, byrjunarteipin eru í nýja litunum, það annarkvort svart eða gult. Það eru bara byrjunarfesturnar. Inn á milli er stórt bleikt teip, það bónusgrip. Til þess að fá bónus þurfum við að snerta gripið örugglega og ef að þið dettið áður en þið klárið þá fáið þið bónus. Ef að þið klárið leiðina án þess að nota bónus þá fáið þið samt sem áður 1 stig aukalega fyrir bónus. Þið þurfið ekki að snerta bónusinn ef þið teljið ykkur þurfa að nota. Spurningar það? Já. Bónusgripið merkt með bleiku teipi. Ef þú snertir það örugglega þá færðu 1 aukastig. Jú, ef þú klárar leiðina. Dómararnir eru sérfræðingar í þessu, þið getið alveg spurt þau. Dómararnir að halda upp stígingar. Þau gera það með snjallsímanum sínum, rekna þetta bara beint inn í forrit, þannig að við hefum ekki að þurfa að eyða miklu tíma í það að finna út úr sigurvegar og eftir. Og ég vona svo hjartanlega innilega að það verði bara 1 sigurvegari að loknu móti og við fáum ekki neinn jafntefli. Þannig að please, einhverju að hlassa allt, við finnum að detta einu sinni. Þið sammála? Ætti ég eitthvað meira sem þið þurfa að koma fram? Já, leiðin eru alltaf í sama lit. Græna leiðin í B-flokknum hérna eftir bara grænt. Bara grænt grip. Þið megið nota allt sem skrúað fast í vegginn. Það að segja þið megið stíga á öll voljum, alla kassar sem eru skrúaðir fastir á vegginn. Ég ætla að benda ykkur á afmörkun svart teip á slappveggnum innst inni. Það afmörkun við loftið, skáhallan þarna vinstra megin og sjálfsögðu ég setti við endan á veggnum. Venjulega þá notar maður ekki endan, hann ekki með í leiðinni, en ég setti svart teip bara til öryggis, þannig að þið megið ekki taka út fyrir hornið á þeim vegg. Og aðrar afmarkanir eru ekki greipur. Það fyrir dómarana að meta það ef að þið hreyfið ykkur eftir að þið eru komin á stað úr byrjunarstöðu, ef að þið rekið fótinn í dýnuna, ef að dómarinn metur það sem svo að það hafi hjálpað ykkur að einhverju leyti eða þetta sé mjög áberandi svona, að þá ber honum skylda til að kalla ykkur niður. En það sjálfsögðu svo dómarana að meta það hverju sinni. Þannig að það brosir rosalega blíðlega á kurteis. Tökum við peningum með alltaf það? Við tökum líka með peningum með. Ok, ef að það eru engar fleiri spurningar sérstaklega, þá ætlum við að starta tímanum hérna eftir svona 1 mínútu eða svo. Þið hafið nægan tíma
Hafið það í huga. Þið hafið alveg nægan tíma. Þetta eru bara 6 leiðir, þannig að hitið þið vel upp. Og þegar þið gerir tilraun, þá gerir þið góðar tilraunir. Og þá setjum við mótið eftir svona 1 mínútu. Takk fyrir það. Þið eruð í beinni útsendingu, þannig að hægir ekki almennilega, ekki standa fyrir myndavélum eins og fólkrannar og verið félaginn ykkur til sóma. Við setjum mótið þá hér með 3, 2, 1 og tími. Gjörðu svo vel!
Come on.
Jæja, góði, kligrarar, það eru 30 mínútur búnar á mótinu, þið hafið nógan tíma. 30 mínútur búnar, allavega 7 klukkutíma eftir.
Thank
Strákar í C-flokki, ég ætla bara að benda ykkur á leið nr. 1, ég glemt að segja ykkur það áðan, þess afsökunar á því, en gripin sem eru í loftinu, þau eru ekki hluti af leiðinni ykkar. Ykkar leið hún endar í kassanum. Lukka hún veit hvað það er. Þannig að gripin sem eru í loftinu eru ekki með fyrir ykkur. Alljúr. Come on.
Gracias.
Það búið klukkutími af kjöru, það búið klukkutími og við ætlum að taka stöðuna eftir svona korter til að sjá hvað við taka við.
Það eru 30 mínútur eftir á mótið, 30 mínútur, hálftími.
Ok.
30 sekúndur eftir. Þeir sem eru á veggnum á þeim tíma mega klára. Aðrir bara að hvíla sig. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 og mótinu formlega lokið. Takk fyrir okkur. Jæja. Jæja, klifrar eru greinilega ekki búin að fá alveg nóg. Ó já, heyrðu, þetta var rosalega flott mót hjá okkur. Gaman að þessu. Jæja, Páló, Garðar og... Voðalega þessi reykvíkingar eitthvað eitthvað vatnum. Þetta lítur að vera Kópavogur. Jæja, heyrðu, það eru 4 vinningar í boði og svo ætlum við að krýna, já, voruð með úrslitin, eru klárið það ekki? Nei, við erum að fara yfir. Það er að fara yfir þetta ekki rólegheitunum, tölvutæknin, og við ætlum að draga út 4 vinningar. Læsilegt, þér þarf ekki kapppusta. Var sérstaklega í klifurhúsinu þá þurfum við heldur betur kapppusta maður. Fyrir hvað? Það eru nútaðir. Fyrst að tenna. Er það ekki kapppusta? Þetta er móttíkur. Og það er Ugamögg sem ætlar að draga fyrir okkur. Hér græðir pustur. Sebastian. Sebastian fyrir meðanina. Jónsson það. Þetta er grátt Decathlon-buff innflutt frá Alicante á Spáni. Það er Ása Katrín! Ása Katrín! Glæsilegt! Það hefur komið allir að því í vor. Þetta er svona 10 lítra bakpoki sem hægt að krumpa svona saman og búa til 10 lítra bakpoki. Það er næs. Maður draga. Maður draga.
Jæja, hörðu, það eru komin bara 4 gott úrslit, glæsileg. Og við ætlum bara að byrja í þriðja sæti karla, eða drengja, ungsveina.
Og við byrjum á 90 mínútum og svo tökum við það þaðan, sjáum hvort við allir hefum náð að klára tilraunir sínar eða lengi þá aðeins ef svo fyrir undir. Elísabet og Tómas, eru þau mætt? Elísabet og Tómas. Mótið hefst, 3, 2, 1 og gjörið svo vel!
Það klukkutími eftir. Og við hvetjum Klöru til að skoða leiðina og vera að fara af stað.
Snabbt!
Það korter eftir, það eru 15 mínútur.
Yes. Yes. Come. Okay, nice. Okay, stop it going. Yes. Stop tracking.
Það 1 mínúta eftir. Þau sem á hliðveggnum. Þau sem á veggnum eftir 45 sekúndur cirka bát með að klára. Aðrir hafa lokið keppni. Og mótinu formlega lokið. Þau sem á vegg með að klára. Hinn fara og ná í skúringaföldu og moppaðu strullin eftir sig. Jæja, þetta var glæsilegt, flott mót og við ætlum að sjálfsögðu eins og venja ætlum við að draga út smá hattarlisvinninga, þannig að þótt að fá ekki gullfinning að þá á maður möguleika á einhverju skemmtilegu. Og hvað fyrst? Aðeins að fylgja með. Jæja, hvað fyrst? Ég var að pæla þá sem við ætlum að velja sér annað svona 10 lítra svona bakpoka eða teikra.
næsti vinningur þar fram. Við gerum bara þannig á það líka. Já, ok. Svona, draf þú bara fyrir mig. Sólon. Það er gott úr því handa. Síðan má velja sér eina húfu. Og drá 2. Það er... Afturbyr. Já, við erum skadalegina, þannig að... Það var ein húfa við bóðið. Ellen Kári! Hann er sigursættur í þessum hattrættu. Ég held að hann fari aldrei tónmentur úr þessum hattrættu þegar hann hótt. Ég var þessu fyrir næsta skipti. Svo erum við með... Það má velja sér buff eða karabínu. Get ég verið dregin aftur? Nei. Og það er Nói. Það er gröfumskuldir líka. Tveir auðvíkar að þetta og svo aftur svona. Brynja Már. Þetta er ekta fjögur úr Decathlon frá... Þetta er ekki frá Fontainebleau. Ágæðlega. Svo er svona nettur bakpoki fyrir nestið eða eitthvað. Þetta var síðast sem visti. Og síðan þig. Já. Rúnar. Já, allir í jáfá. Taka fram að það var lukka sem gróðvarnum nú. Það er ekkert syndið sér á fyrir. En herðu, þá ætlum við bara að taka, þá ætlum við að velja kynna sigurvegara. Velja sigurvegara. Og við ætlum að draga sigurvegara. Og það er Örn. Já, ef við ekki byrja bara í drengjaflokkina. Byrja með bíl. Ok, í þriðja sæti og bronsverðlaun er Nói Starason. Í öðru sæti er Elís Gíslason. Og, Nói, nú er komið að mynda okkur svona Elís. Og í fyrsta sæti og sigurvegari er Sólan Þorberg. Og fáðu þá kannski einhverja myndir eða svona. Þetta er mjög flott staða hjá þér. Það er Sólon miðja, hægri, vinstri, svona. Flott hjá okkur. Pass og aggressive, koma svo. Pass og aggressive. Allir pass og aggressive. Koma svo beinir í baki. Ok, morðaðu þig, koma. Ég er líka til að prúfa pointi mitt, hérna, nú getur bara svona... Þú getur að fara í Sólon, svo ég setti þarna hérna Elías í hliðina og bara... Herri, takk fyrir þetta. Þið eru alveg kapteinn mín. Það er ekki þetta. Jæja, og færum okkur þau yfir í stúlknaflokkinn og í þriðja sæti og bronsverðlaun er Silvía. Og svo kemur
eina jafntefli í dag, merkileg nótt. Það eru Ásthildur Elva og Sunna Rún sem eru saman í fyrsta til öðru sæti. Þannig að við stundum að reyna framsmið gullmedalíu. Hver vill fara heim? Við erum svo fáið, það getur slegist Já, þið komið bara hérna og allir saman á þessu það sem þú hefði svona sjöfntíkið saman. Glæsilegt. Til hamingju með þetta. Okay, that's the bed space. Það eru glæsilegt. Þá bara þökkum við kærlega fyrir flott mót. Takk fyrir komuna og sjáumst á þriðja móti sem verður kulturöldinu. Lót október eða eitthvað, var eitthvað? Jó, ég hef eitthvað brotið þetta. Og þakku dómarunum okkar að sjálfsögðu kærlega fyrir aðstoðina.